Bondie kontan twa. Ekout sa bien. Bondie kontan twa. Non pa li zis kontan twa, li extra kontan twa. E mo anvi ki zordi, kan to zwenn enn dimoun, pe inport sa, omwin dir enn dimoun, dir li, to kone, Bondie kontan twa. Emmanuel, Bondie kontan twa. Bondie kontan twa osi, Steph. Bienveni dan lemision 11-11. E nou extra kontan ki zot la avek nou. Alor, bonzour a tous. Bien kontan ki mo trouv zot inn konekte. Touzour a ler, touzour o randevou. Siper, nou mari kontan. Alor, Steph, azordi, nou ena enn ti sanzman, enn ti sanzman spesial. Pandan nou refleksion spiritiel, se se serviter de Die la ki pou delivre zot lemesaz. Donk, nou pou ansam, efektivman, nou, lepaster Arnaud pa resi zwenn li a nou, e nou dir nou pran le defi de pouvwar partaz lemesaz ki vinn direkteman de Die. E Emmanuel ek mwa, nou pou kontign nou lemision avek lapriyer, avek bann esanz avek zot dan bann komanter, e nou pou osi, ofiramezir, donn zot enn parti de refleksion spiritiel. Pa pou ena enn moman presi, kouma lepaster Arnaud abitie fer, me nou pou ena li ofiramezir ki nou pou fer nou lemision. Donk, res konekte, e biensir, ki zot bizin fer, Emmanuel? Pa bliye partaz sa video la. Partaze avek zot bann kamarad, partaze avek zot bann pros, partaze mem avek bann dimoun ki zot pa kone. E kouma souvan defwa, seki mo fer, seki mo share li lor Facebook. Parski boukou dimoun, ou kapav pa pe zwenn zot, me zot kamarad ar mwa. E mo kone zot kapav fer mem zafer, mo kone zot fer li osi. Alor, a toutswit pou nou parti de temwagnaz. E Donk, vwala, ena bann dimoun ki deza prezan dan nou live ki pe dir nou bonzour. Mo pou anvi sit kelke non ladan, Emmanuel. Ena Steven ki prezan, pe dir nou bonjour à tous. Ena Mary ki dir bonjour à tous. Oceana ki pe dir bonjour à tous. Ena Julienne, dir bonjour et bon mercredi à tous. E il y a aussi, sur YouTube, Angèle, mo pa konn so nom konple. Donk, Angèle ki avek nou, Angèle ki avek nou, ki pe dir nou bonzour. Miquette ki pe dir nou bonjour les amis, que Dieu vous bénisse, à prêcher la parole de Dieu. Amen. Karen Toumantin, qui n'est pas inconnue de Emmanuel Toumantin, donc, qui est là, dans notre live avec nous. Donc, merci Karen de nous soutenir. E nou ena enn zoli temwagnaz. Donk, mo pa kone si to pe gagn trouv li ansam avek mwa. Donk, mo zis met li an koumsa, to kapav trouv li avek mwa. Donk, se Steven ki pe dir, Emmanuel, mo temwagnaz azordi, se mo remersie Lesegner, kar apre plizier semenn a porte set intansion de priyer avek Die e avek vou osi, Kissen a reisi son admision dans une école italienne. Gloire à Dieu. Merci à tous mes frères et sœurs de la plateforme 11-11. Donk, amen, amen, amen. Se pou sa ki ena lemision 11-11. Se pou nou kapav et konekte, non selman avek zot, me konekte sirtou avek Bondie. E kan ariv kiksoz koumsa, nou kapav zis dir, gloire à Dieu, Emmanuel. Exactement, amen. E mwa osi, mo ti anvi dir mersi a Die, kar lasemenn inn bien koumanse. Exactement. Pa tou le semenn koumans bien, non? Exactement, pa tou le semenn ki koumans bien. Souvan defwa, nou ena sa bann persekision ki persekit nou sak zour la, ki la pou pwagnard nou, me toultan Bondie li la kouma enn bouklie pou nou. E sa semenn la, Bondie finn et enn, kouma dir, enn bouklie pou mwa. Inn bien protez mwa. Amen, amen. Mo pa pou dir ki lasemenn mal pa koumanse, parski se sere mantir. Mo trouv Bondie azir, mo trouv ankor Bondie pe azir dan mo lavi, dan lavi mo fami. Donk, kouma zot kone, mo an vwa de fami, mo epouz pou akouse tre biento, e mo trouv lame Bondie ki pe diriz tout soz. Touzour mazinn Aurel dan zot lapriyer. Donk, se bann dernie semenn, madam ki deza travers par sa bann experyans la, zot kone se kwa enpe bann dernie semenn. Donk, pans a li. Ena Françoise ki pe dir, bonjour à tous, e li pe dir osi, amen, gloire à Dieu, en répondant au témoignage de Steven. Les amis, c'est formidable de vous voir interagir entre vous, de pouvoir vous soutenir les uns et les autres. Se enn veritab plezir pou nou, non selman pou nou, pou Zezi, pou Die ki pe obzerv nou, ki pe get nou, li extra kontan lao kan li pe get so bann zanfan pe inir an priyer, an aksion de gras, enn merkredi, arete pou kapav rekonet so grander. Exakteman, e Bondie kontan linite. Bondie kontan kan so bann zanfan, tou dimoun ansam. E Bondie extrememan kontan kan zot pe rakont seki linn fer pou zot. Efektivman. Ena plizier bonzour ankor ki pe vini, mo pou pran ankor kelke-zin. Ena Anne-Jenny ki pe dir bonzour Steph e tout lekip. Ena Marie-Noëlle ki pe dir bonjour à tous. Maïté, fidèle au poste, bonjour. Elena, comment ça va ? Donc, bonjour Elena. Donc voilà, petite équipe qui est déjà présente. Donc, mo rapel zot ki nou ena parti de temwagnaz, Emmanuel. Exakteman, nou ena enn parti temwagnaz, de priyer, mem si zot anvi osi partaz bann ti verse, si zot ena bann sizesion de priyer, zot kapav avoy nou, nou priye lor la, nou pou koz lor la, nou pou partaz ansam, nou pou zenn ansam dan linite kouma Bondie kontan. Exakteman. Ek Steph, mo'nn trouv sa tit ki to'nn dir nou la, Bondie anvi liber twa. Nou ti pe koz lor laliberte yer. Laliberte, se enn gran zafer. Me souvan defwa, lemond, li mal interpret li. Laliberte de Die e laliberte di mond, li de zafer diferan. Totalman diferan. E mo, zot pa kone a ki pwin se enn privilez e enn gras benediksion pou mwa pou kapav pas mo bann lazourne avek sa de zenn om la, ki parfwa nou gagn lokazion partaz lor sa bann size la, laliberte, lezenn, bann experyans ki lemond pe viv an se moman, bann aktialite, bann experyans. E vremem, nou ti pe koz yer de liberte. E se vre ke lemond donn twa enn sanblan de liberte, kot li fer twa krwar, li dir twa, Emmanuel, to lib pou swazir seki to anvi ete, to lib pou swazir seki to anvi fer, to lib. E Bondie osi les twa lib. Exakteman. Me ena enn sertenn liberte ki lemond ofer twa, ki detourn to lespri enn fason kot sa liberte la, li donn twa enn espes fasilite, enn espes konfor dan lakel to trouv twa enn liberte kot to pa bizin Bondie, to panse ki to pa bizin Bondie. Exakteman. Get kouma to pe dir, mwa, manier mo panse, mo lopinion a mwa, sa liberte ki lemond donn nou la, li anprizonn nou dan enn sertenn fason. Li anprizonn nou dan lafason ki to bizin fer seki lasosiete dir twa. To bizin fer seki bann dimoun pe panse lor twa. Ena bann atant, kouma dir. Exakteman. Ena bann atant ki, kouma dir, dimoun la pe anvi to koumsa, to sa, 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 e twa to bizin obeir, to dir wi, mo sa, sa, sa. Ek mwa, mo ti ena enn verse pou zot, lor laliberte mem, pou partaz avek zot, ki trouv dan Ezai 61, le verset 1. L'Esprit du Seigneur, l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour annoncer les bonnes nouvelles aux malheureux. Et ma délivrance. Alor, kouma dir, sa liberte ki lemond ofer nou la, souvan defwa li ansenn nou. Me Bondie, li, sa liberte ki donn nou la, li liber nou de nou bann lasenn. Amen. Amen. Sa liberte ki Bondie donn nou la, li liber nou parski nou santi nou anprizone de sa lemond la. Nou santi nou anprizone di pese. Ek Bondie, li, li ena enn gran promes pou nou, li liber nou, li akord nou ladelivrans. Li liber nou leker de bann pwa ki pe anter nou, ki pe fatig nou, bann stres ki pe fatig nou, ek li liber nou an lespri. Li akord nou enn nouvo lavi. Voilà, les amis, donk nou de retour. Nou gagn enn ti problem teknik, mo pa kone si le son est mieux maintenant. À la technique, à la régie, de pe dir nou ki ti ena enn ti problem teknik. E mo espere ki li mie, lezami. Biento tou sa pou sanze, nou pe zis an faz de pran bann nouvo lekipman pou kapav mie servi Bondie e mie servi zot. E amen pou seki Emmanuel vient de partager. E mo espere ki le son mie maintenant. Donk, e mem si ena enn ti sousi, bear with us. nou sey al dan lesansiel e nou get le konteni, parski le konteni vinn de la parol de Die, e evantielman nou pou kapav amelior se problem de sonorizasion e de teknik. Donk, mersi Emmanuel pou to partaz e mo anvi ankouraz bann ki la, nou kourb nou latet e nou priye, dir mersi Bondie pou sa liberte, pou sa liberte ki donn nou la. To anvi priye, Emmanuel? Exakteman, mo anvi priye lor la. Bondie, mo Papa ki dan lesiel, Rwa de rwa, Segner de segner, nou ena enn lapriyer spesial pou anons twa. Nou kone ki sa lemond la, li anprizonn nou. Nou kone ki lepese, li anprizonn nou, li detrir nou, Segner. Me twa, to la pou nou, to'nn donn to lavi pou nou, e to'nn donn nou enn promes ki to pou liber nou. Kan nou kriye, to tann nou, Segner. Kan nou pe soufer, to tann nou, Segner. E to touzour la pou atrap nou lame. To touzour la pou tann to lame ver nou ek dir nou, "Vini, mo zanfan." To ouver to lebra ek to akeyir nou. Mo anvi dir twa mersi pou sa. Mersi ki to repar sa leker brize ki to ena la. Me, ki nou ena la. Mersi ki to pe touzour sibvenir a nou bezwin. Mersi pou sa liberte ki liber nou de nou bann lasenn, Segner. Alor ki nou kone ki ena dimoun ki ankor anprizone, alor ki nou kone ki ena ankor dimoun pe demann twa rant dan zot lavi, ena dimoun pe rod twa, pe dir twa, "Bondie, mo anvi trouv to pwisans, mo anvi trouv to laglwar." Alor, Segner, ki to kapav ant dan zot lavi, ki zot kapav ouver sa laport la, fer lepa, les twa rantre. E twa, to'nn dir, kan nou, nou fer enn pa, twa to fer leres, Segner. To port nou dan nou lame. To port nou dan to lame. E to touzour la pou nou. O nom pwisan Zezi Kris, mo priye twa. Amen. Amen, amen. Donk, vwala, lezami. Nou pas mintnan dan parti kot zot kapav partaz zot size de priyer. E mo anvi, ofiramezir, kouma mo dir taler la, nou pou get larefleksion spiritiel an mem tan. An mem tan. E vi ki nou koz lor liberte, mo pou anvi ki nou ouver nou Labib, e mo pou demann petet a larezi, nou kapav swiv nou dan Akt 16, a larezi, Akt 16, apartir di verse 25, koumsa, ofiramezir, nou kapav, apartir verse 24, 25, nou kapav partaz larefleksion spiritiel ansam. Zot avek mwa, lezami? Donk, vwala. Akt 16, verse 24, e ziska mem, ziska verse, nou pou lir ziska petet verse 35, 35 ou 34. Se enn epizod, Emmanuel, kot Paul pou retrouv li dan prizon. Paul ek Ananias, pou trouv zot dan, Paul e Silas, dezole, Paul e Silas, pou trouv zot dan prizon. E to ti pe koz liberte, kifwa nou ti kapav poz nou lakestion, Emmanuel, fas a lansennman de se mond, ki konportman antan ki zanfan Bondie nou sipoze ena? Bonn kestion sa. Kan lemond pe anferm nou dan enn prizon, pe ansenn nou avek bann lasenn, adiksion, ki swa adiksion se lasigaret, lalkol, lapornografi, relasion toksik, tout sort d'adiksion ki ansenn nou, ki konportman antan ki zanfan Bondie nou sipoze ena? Alor, Steph, kouma to'nn poz sa kestion la, mwa, mo panse se nou pli gran solision, se Bondie, me se lapriyer. Se lakoneksion ki nou bizin ant nou Bondie la. Mo panse sa koneksion ki nou ena avek nou Bondie la, li rann nou pli for. Li rann nou pli for, li kapav ed nou, nou pa kapav, nou pou ena touzour sa pese la, sa ansennman la, me li ed nou toultan pou liber nou sa bann lasenn la, pou elwagn nou enn tigit avek sa bann tantasion la, pou elwagn nou avek sa bann adiksion, kouma to'nn dir la. E mo panse lapriyer, li enn gran zafer. Efektivman, lapriyer, se enn rol primordial dan nou relasion avek Bondie. E mo anvi pous enpe pli lwin, Emmanuel, si to permet mwa. Nou ti bizin dan enn moman konplike, e mo kone, dan, kan mo dir sa, li pou konplike pou sertenn personn ki pe viv li an se moman. Kan to ena problem, ador Bondie. Kan tou va bien, ador Bondie. E mo anvi lir avek zot dan Akt 16, le verse 25, mo lir 24, apre mo lir 25. Li dir, le geôlier ayant reçu cet ordre, les jeta dans la prison intérieure et leur mit des ceps aux pieds. Ok, la, kontex la, li kler la. Vers le milieu de la nuit, écoute bien, Manuel, vers le milieu de la nuit, Paul et Silas, ki zot fer? Zot priye. Priye et chante les louanges de Dieu et les prisonniers les entendaient. Lezami, alor ki nou dan parti de priyer, mo pa kone ki zot pe viv dan zot lavi an se moman. Mo pa kone ki bann sitiasion ki pe anpes zot avanse. Mo pa kone ki sitiasion ki pe ansenn zot avek bann problem, bann traka ki lemond pe donn zot. Mo anvi sigzer zot se matin ki fas a ladversite, priye e sant bann louanz Bondie, se lasolision. Exakteman. E kan to pe lir sa, sa verse la pe zwe dan mo latet. Epi sa verse la pe dir mwa ki lafwa osi, li zwe enn gran rol. Sertennman. Lafwa ki kan nou, nou dan enn problem, kan mwa, mo dan enn problem, nou lafwa, li zwe enn gran rol. Si to ena sa konfians la, sa lafwa la anver sa Bondie la, alor to ena lasertitid ki to lapriyer pou exose. Ek mo panse, Paul e Silas, zot, kan zot pe priye, kan zot pe sante, alor zot anprizone, zot dan prizon, enn zafer vreman difisil sa, sa lafwa la ki ed zot priye ek sante, loue sa Bondie la. To kone, avan ki mo vini, dayer, mo krwar lekip ti inpe strese akoz mo vini inpe 10 minit avan ki nou koumans lemision, me tou deza pre, mo sort dan enn lanterman, Emmanuel. Wi. E extra difisil get enn fami anter enn zenn de 30 an ki pe kit enn zanfan deryer. Wi. E mo retrouv dan le komanter, petet enn manm de lafami, parski mo trouv le nom de fami parey a sa personn ki finn desede la. E dan sa problem la, dan sa sitiasion la, mem problem, sa dey la, to ena de posibilite. Swa, e li totalman normal osi, Emmanuel, hein, ki kan to dan le dey, to ranferm twa lor tomem, ki to pran letan pou reflesi, to pran letan pou kapav process sa separasion la. Me dan le dey, parfwa, le dey amenn twa dan enn prizon. Tigit, tigit. E li konplike pou dir sa bann dimoun la, al ador Bondie dan sa ler la. Wi, se vre. Me Paul e Silas, vers le milieu de la nuit, pa le matin kan fek leve, vers minuit, milieu de la nuit, nou kapav dir li vers minuit, nou pa kone si, vers le milieu de la nuit, ki zot trouv pou fer zot? Zot priye, sante, e zot pa bizin dousman, priye dousman. Parski Labib pe dir nou isi, verse 25, et les prisonniers les entendaient. Donk, lezami, avan nou bann size de priyer, ki nou kapav priye pou zot. Zot ena enn problem, zot dan prizon, dan difikilte, fas a ladversite, priye ek sant louanz a nou Bondie. Avan nou bann size de priyer, nou pou lir li, nou pou priye lor la, e nou osi nou fer lexperyans de Paul e de Silas, ki d'être libérés par Dieu atraver lapriyer e le chan. Ek zisteman, kouma to pe dir sa, mo ena enn lot verse, mo ena enn som pou zot ki koz lor ladelivrans d'enn kaptif. Som 68, verse 7 dir nou, Dieu donne une maison à ceux qui sont seuls. Il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Lavre liberte, nou trouve ki li amenn lazwa e ki li amenn larestorasion. Parey kouma Silas avek Paul, zot ti anprizone. Me Bondie inn donn zot sa promes la, ki li pou liber zot, ki li pou delivre zot. E sa vre liberte la, li rann zot zwaye ek restor zot. E mo trouv an komanter, Elena ki pe dir, je vous demande de prier pour le jeune Aaron qui a du mal à contrôler sa colère. Parfwa nou ansene par lakoler, par nou bann lemosion. E to pe dir ki Bondie anvi restor Aaron. E nou priye ki Bondie kapav restor Aaron kouma Bondie ti prepar li, inn destinn li pou li ete. non pa dapre seki lemonn inn prepar li, lemonn inn detourn li, seki Bondie anvi li ete. E wi, Elena, nou pou priye pou Aaron. Donk, pa ezite avek bann size de priyer, e nou pou priye pou sa bann size de priyer la. Bien, dayer, mo ankouraz zot ki kapav, kouma mo dir zot tou le merkredi, priye osi lezin pou lezot. Ena Mary ki pe dir lafwa e osi lapasians. Efektivman. Dan leprev, dan ladversite, lafwa zwe enn tre gran rol, me lapasians osi, li osi de miz, parski parfwa larepons, toultan, zot pou tann sa, Bondie donn twa toultan trwa repons. Wi, non, ek atann. Wi ek non la, parfwa, li pli fasil pou aksepte parski li kler. Wi, ou gagn non. Me atann la, dan latant, parfwa, to demann twa, eski finalman, se pa koumsa ki li ti bizin ete, e to rod pou, kouma dir, fer lesoz par tomem. Donk, efektivman, lapasians osi tre, tre inportan. Ek se la mem ki nou trouve ke Dieu donne en son temps. E pa kan nou tann sa en son temps la, se le meyer tan ki li donn nou. Li donn nou, li la pou nou. Kouma sa madam la inn dir, nou kapav santi nou pa bien dan nou lekor, nou kapav santi nou bien, pa bien ditou. Me Bondie pa bliye so bann zanfan, li. Li touzour la pou so bann zanfan. Li donn an son tan, an son meyer tan. Donk, pandan ki zot pou partaz zot size de priyer, mo anvi kontign lir, e kontign dan refleksion spiritiel, Emmanuel, e pourswiv le text ki dir nou koumsa, apartir di verse 26, nou restitie nou, nou ver ki ler nou ete la? Ah, anviron minwi. Minwi, milie de lanwit. Minwi. Ki bann la pe fer? Zot pe priye, zot pe sante. E kan zot pe sante, ki pe arive? Bann prizonie pe, bann prizonie pe tande. Pe tande. Donk, nou dan sa kontex la. Toutswit apre, li dir nou, verse 26, tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Amen. Amen. E kouma to pe dir sa, mo santi mwa ere. Mo santi mwa dan lazwa. Kifer? Parski nou trouv lapwisans de Die. Kan nou pe sante, nou pe loue, nou santi restorasion e nou santi enn lazwa apre. Parski Bondie, li liber nou, li delivre nou. E nou trouv, imazinn zot, zot pe sante, zot pe loue, zot dan enn problem. Ek later inn tranble, inn kas tou. E mo anvi ankouraz zot dayer, si zame zot viv enn experyans koumsa, kot dan linstan dapre ki zot pe priye, partaze an komanter, nou ti pou kontan kapav ekout zot temwagnaz, me wi, extraordiner. Imazinn zot, imazinn zot, Paul, Silas. Nou dan prizon minwi. Nou pe sante, nou pe priye. E dan lapriyer, pa dir nou ki zot pe demande. Pa pe demande, pa pe dir ki zot ena demann. Zot pe zis dir ki dan zot, dan sa demars de relasion ek Bondie, zot pe sant le louanz a Die. Donk, zot pe met Bondie dan so plas, kouma nou apel. Exactement. Li pe loue Bondie. Li pa demann Bondie, Bondie, liber mwa. Non, li dir, li priye, li loue, li sante de louanz a Die. E enn kote, seki mo admire ladan osi, seki zot pa'nn rod esey sot dan prizon par zot mem. Zot pa'nn esey met lemwa an premie, wi, me zot inn met Lesegner an premie. E la, to devans mwa, parski nou kontign le tex, parski to pe dir sa, li dir koumsa. Kouma sa arive? Le geôlier se réveilla et lorsqu'il vit les portes de la prison ouvertes, il tira son épée et allait se tuer, pensant que les prisonniers s'étaient enfuis. Lerla, Paul pou dir li, oh, ne te fais pas de mal, nous sommes tous ici. Bondie liber zot, me ankor enn fwa, zot pa fer zot volonte, me zot fer volonte Bondie. Parski zot volonte, si mwa ek twa nou dan sa sitiasion la, Emmanuel, laport ouver, lasenn tonbe, premie zafer nou fer, nou ale, taye. Non, zot reste. E le geôlier, mo ti pe dir sa dan enn kominote samdi, kan mo ti pe zisteman fer sa partaz la. Zot imazinn zot dan plas geôlier la, al explik sa zot patron. Al dir patron, zot kone, zot kone, me mo ti pe vey zot, mwa. Bann la inn sante, bann la inn priye, laport inn ouver, partou inn kraze, lasenn inn tonbe. Patron pou dir ou fou. Donk, fas a sa problem la, le geôlier kone ki li dan enn inpas, li rod pran bann lesoz an me, li pran so lepe, li rod, e ena enn mesaz avek le geôlier osi. Nou pou pourswiv pli tar, me ena osi enn mesaz avek le geôlier. Donk, lezami, anou arete e nou priye pou tou seki trouv zot dan enn moman difisil. Tou seki pe pas par enn dey, tou seki pe fer fas a bann adiksion, tou seki pe lite pou zot zanfan, pou zot mari, pou zot madam, pou kapav rekonekte avek Bondie. Nou priye pou tou sa bann dimoun ki pe bizin liberte reel, extraordiner, spektakiler. Kot zordi, kan nou fini priye, tanto nou realize, e, tou inn tonbe. Sanzman. Lasenn inn tonbe, prizon inn ouver. Mo anvi priye pou zot dan sa sans la, lezami, e nou pourswiv nou refleksion ansam. Donk, pa ezite, si zot ena bann size de priyer, mo redir li, nou pa ankor dan nou refleksion spiritiel, zot kapav, nou fer li tou anmemtan, donk zot kapav met zot size de priyer. Dayer, il y a Marie-Noël, e mo pe kontan ki zot pe interagir avek nou. Marie-Noël, nou, dans l'épreuve, la persévérance dans la prière. La persévérance dans la prière. C'est très important, les amis. Merci, Marie-Noël, pour ce partage. Nou ti koz sa semenn dernie osi. Nou ti koz sa semenn dernie. Kan nou ti pe koz lor le 5 P, li dir nou kontinielman priye. Wi, la persévérance, efektivman, ti dir sa. Ena osi Mary ki pe dir nou, chanter avec joie et aussi sentir la présence du Saint-Esprit parmi nous. Amen, amen. Nou priye, lezami, nou priye, nou priye. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel. Emmanuel ek mwa, ensi ki tou bann oditer, nou labous tro tipti pou kapav sant to bann louanz ou mem sant to grander, to toupwisans, to toumagnificans. Me Segner, nou anvi, kouma Pol ek Silas, kot nou ete an se moman, ki swa dan bis, swa dan biro, ki swa, pe inport kot nou ete an se moman, e emosionelman, kot nou trouv nou osi kwinse dan enn kote sonb, mo anvi, Segner, demann twa, o nom de Zezi, liber nou. Liber to bann zanfan ki pe bizin sant zot dan lazwa se matin. Restor to bann zanfan ki finn sant zot telman lwin avek twa ki lakilpabilite finn pran plas, ki zot dir, "Mo pa dign pou retourn ver Bondie." Liber to bann zanfan. To bann zanfan ki pe et tris parski zot bann relasion finn et brize. Restor to bann zanfan. Alor ki nou pou kontign parkourir sa text ki to finn met nou a nou dispozision, sa zistwar ki finn transform lavi non selman de Pol e de Silas, me de bann prizonie di geôlier, ki sa zistwar la, li pa kapav, li res enn zistwar ki res dan Labib, me li kapav nou lexperyans personel, li transform nou lavi se matin, 11/11. Ki sak zour, non pa selman le merkredi, sak zour, li enn zour ki nou ador twa pou seki to ete. Non pa pou seki to fer, Bondie, me pou seki to ete. Sa gras la, mo demann twa an Zezi. Amen. Donk, vwala, lezami. Bonzour a tous. Nou pe dir, priye pou Chabir, priye pou Alain. Donk, nou priye pou Chabir e Alain osi. E mo anvi kontign le text. Emmanuel, kan to priy Bondie, e ki to ador Bondie, e sa osi vo pou nou tou, mem pou mwa, mem pou zot bann internot, e ki nou lavi res parey, ena kiksoz ki pa pe korek. Sa se enn soz. Si nou viv enn vi d'adorasion, enn lavi d'adorasion sinser e otantik, e ki dimoun otour nou pa inpakte par sela, ena zafer ki pa normal. E souvan defwa, nou kone ek nou santi ki zafer ki pe anpes lavolonte de Die arive. Nou santi sa ti trou ki ena dan nou leker la, nou pe dir koumsa, mo bizin sanz sa. Mo mem defwa, mo resanti ki mo bizin sanze. Mo bizin sanz mo karakter. Mo bizin sanze pou ki Bondie kapav, ki mo kapav finn transforme par Bondie. Ki mo kapav, kan mo pe priye, enn ti moman, avek lapasians sirtou, exose. Amen. Kan nou pe kriye, kan nou pe sante, nou trouv lapwisans de Bondie arive. Nou resanti lamour sa Bondie la. E vwala seki mo ti anvi dir zot. Mo kone ki zot kone ki pe anpes zot akros zot a sa Bondie la. Mo kone ki zot kone zot ki pe anpes, ki pe elwagn zot a sa Bondie la. Alor mo kone li difisil pou tir sa. Me par lapriyer, par laperseverans, par lamour ki zot ena pou zot Bondie, zot pou kapav. Rapros zot de Die, se enn gran kado. Amen, amen. Donk, nou pe gagn enn size de priyer an se moman. E mo anvi sit bann size de priyer la. Ena Enia ki pe dir, "Priez pour moi." Ena Karen ki pe dir, "Priye pou tou bann zanfan ki dan lexamen." Nou pa realize parfwa sa bann zanfan la, ena enn presion emosionel, enn stres ki lor zot, ki parski zot ti pe dir, non, me zot pa viv sa, me mo kapav trouv sa kot mo nies, mo kapav trouv sa, mo ser osi, par rapor a to bann ti kouzinn, to trouv sa. Donk, zot telman pran sa a ker, ki zot 100% ladan, ki sa vinn enn presion lor zot. E nou pa anvi ki zot, fas a lapresion, zot sikonbe. Nou anvi ki zot thrive, ki zot, ok. Donk, nou priye pou tou bann zanfan ki pe pas an se moman an period examen, pran depi bann ti zanfan, SC, tou bann examen nasional, ou mem bann examen Cambridge, nou priye pou tou bann zanfan ki pe bizin pran par bann examen. Ena priye, Emery ki pe dir, "Priez pour mon fils Fabrizio." Non, Dwayne, pa se Fabrizio la, me se Fabrizio, le fils de Mary. Il y a aussi Karine ki pe dir, "Priez pour mes enfants, pour ma vie spirituelle." E avan ki nou priye, mo anvi ki nou pourswiv nou text. Le geôlier Emmanuel, li trouv li dan enn inpas. Parski li pa kone kouma pou rann kont so patron. Li pe anvi pran lesoz an me. Pran lesoz an me vedir pou li pran lepe, tir so lavi. E parfwa, lezami, mo anvi fer enn ti parantez isi, alor ki nou pe koz lemosion. Pran lesoz an me e rod enn solision ki kapav paret enn solision kot tou problem fini, e fini ek zot lavi, se pa lasolision. Exactement. Si zot la zordi, zot konn enn dimoun ki pe viv enn problem, kot zot anvi pran lesoz an me e tir zot lavi, ou mem zot pe sikonbe e zot anvi pran lepe la e fer mal lireparab, fer zot kone ki Bondie kontan zot. E ki Bondie inn donn so lavi, inn donn so zanfan Zezi pou kapav mor pou zot lor lakrwa. Donk, ti parantez. E nou avanse, e Pol dir li koumsa, "Non, non, non. Nou lamem. Nou lamem. Nou pa'nn ale. Nou ankor lamem." E get reaksion le geôlier. Se pou sa mo dir, mo kamarad, ki ladorasion, viv enn lavi dadorasion, non selman li bizin transform mwa, li bizin kapav inpakte dimoun ki otour de mwa. Exactement. Kan Bondie beni mwa, e anou deza dir li, paster anou deza dir li, kan Bondie beni mwa, mo bizin mo mem enn sours de benediksion pou mo kamarad. E le geôlier isi, get ki li pou dir, get so reaksion. Kan Pol dir li, "Non, pa fer sa, nou lamem." Verse 29, mo pa kone si a la teknik nou kapav pas sa. Verse 29 dir nou, "Ayant demandé de la lumière, entra précipitamment et se jeta en tremblant aux pieds de Paul et de Silas." Imazinn lasenn, li dir, alim lalimier, li rant devan Pol ek Silas, pardon, Pol ek Silas, e li pou tranble, pou met azenou, pou dir, "Pol ek Silas, ekout sa la, hein." Li pou dir, "Seigneur, que faut-il que je fasse pour être sauvé?" Sauvé. Le geôlier, temwin ki sa bann zanfan Bondie la finn experyans laliberte, le sali e lamour de Die, anvi a so tour gout lamour Bondie. Il trouve la puissance de Dieu. Li trouv lapwisans de Die, li trouv lapwisans de Die dan lavi de Pol e de Silas. Li dir, "Mwa osi, mo anvi gagn sa. Mwa osi, mo anvi et sove." Parski an kelke sort, li ansene li osi. Li ansene li osi. Parfwa, ena bann, kouma nou dir boner, ena bann prizon ki vizib, ena prizon ki invizib. Exactement. Ena bann lasenn ki vizib, ena bann lasenn ki invizib. Il est vrai que dan Pol e Silas, dan zot experyans, fizikman, lasenn inn tonbe. Fizikman, zot finn et libere. Me le geôlier, li ti pe anvi spiritielman et sove. E si twa osi, to pe ekout sa refleksion spiritiel la, si twa osi, to pe demann lapriyer, mazinn bien ki Bondie, non selman li kapav liber twa fizikman, me li kapav osi liber twa spiritielman pou et sove. E mo anvi demann twa enn manier ki nou kapav priye lor bann size de priyer ki finn et mansione. Nou priye pou Fabrizio, lezanfan de Mary, osi lezanfan ki dan lexamen, lezanfan de Océane, lezanfan de Karine, si je ne me trompe pas. Je sais pas si Karine, oui, Karine ki demande plito, oui, Wi, vwala, lezanfan de Karine. Donk, nou priye pou bann zanfan, nou priye pou bann fami, bann relasion. Relasion non selman avek bann relasion papa garson, mama garson, paran anfan, me osi bann relasion zanfan Bondie avek zot Bondie. Nou priye lor sa size de priyer, parski ena dimoun ki bizin sove spiritielman. Ale, nou priye. Bondie Papa ki dan lesiel, Rwa de rwa, Segner de segner, nou ena ankor bann priyer spesial pou twa, Segner, pou adres a twa. Alor ki to bann zanfan pe invok to nom. Alor ki to bann zanfan pe dir twa, vini Segner, nou bizin twa. Nou ena enn priyer spesial pou Fabrizio. Nou ena enn priyer spesial, mo pa kapav sit tou nom, me to kone twa, Segner. Tou bann zanfan ki pe pas dan lestres dezexamen. Tou bann zanfan ki pe pas par lapresion dezexamen, Segner. Alor ki nou kone ki li difisil, li fatig nou mantal, li kapav sanz nou mem, Segner. Alor ki to kapav ed sa bann dimoun la. Ed Fabrizio, ed sa bann zanfan ki pe pas dan bann presion lexamen, dan bann stres lexamen. Nou kone se to mem ki akord lintelizans, to mem ki akord lasazes, to mem ki akord laproteksion, to mem ki akord labenediksion, Segner. Alor ki to kapav beni sa bann dimoun la, ki to kapav akord zot tou proteksion, ki to kapav akord zot tou lefri de Lespri ki to akord nou, Segner Zezi. Kouma to'nn dir, demande, nou pou gagne. Alor, Segner, nou pe invok twa, nou pe demann twa. Ek nou ena lasertitid, nou ena lakonfians ki par ton amour, to pou intervenir, Segner. Wi, Segner. Nou kone ki zame to les to bann zanfan azenou. To'nn dir nou osi ki zame nou pou alake, nou pou touzour alatet, Segner Zezi. Ki to bann zanfan touzour pou eleve par ta gras e par ton nom, Segner glorieux. O nom de Zezi ki mo priye twa. Amen. Amen. E labonn nouvel, Emmanuel, labonn nouvel pou Mary, pou Karine, pou Eina, si mo pe bien pronons so nom. Ok. Wi, pou Enia. Se ki, non selman le geôlier pou et sove, e le geôlier pou donn so leker a Bondie. Amen. E mo anvi lir isi dan laparol Bondie, parski mo anvi ki, mo rasir zot ki tou seki mo pe dir sort depi laparol de Die. Paul ek Silas dir, pou reponn o geôlier, fas a so kestion, ki mo bizin fer pou et sove? Li dir twa, li dir o geôlier, li dir twa osi ki pe ekout nou. Krwar, o verse 31, nou dan Akt 16. Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Lezami, labonn nouvel di rwayom, se ki Bondie anvi sov twa. Labonn nouvel zordi, se par amour, parski mo dir twa o debi, Emmanuel, mo ti dir ki Bondie kontan zot. Se ki Bondie anvi sov twa. Enn sel zafer to bizin fer. Fer le swa. Krwar. Fer le swa. Krwar. Twa ek to fami. Mary, twa ek Fabrizio. Twa avek ton epou. Enia, twa. Karine, toi et tes enfants. Soit spirituellement. Tous ceux qui ont demandé de prier. Tou bann dimoun ki demann priye. Pou Shabir. Pou Alain. To demann priye pou zot. Krwar. Krwar o Segner Zezi. E bann la pou et sove. Amen. Krwar o Segner Zezi, non selman twa, me to fami pou et sove. Sa resi la koumanse avek de dimoun dan prizon, avek enn bouro, le geôlier, li ki finn ansegn zot. Sa zistwar la termine avek tou bann prizonie libere, le geôlier sove. Amen. E pou fer le pa, le geôlier, au verset 32, il lui annonça la parole du Seigneur ainsi qu'à tous ceux qui étaient dans sa maison. Il les prit avec lui à cette heure même de la nuit. Il lava leurs plaies et aussitôt il fut baptisé lui et tous les siens. Amen. Lezami, krwar, donn to leker Bondie. Donn to leker Zezi zordi. Li kontan twa. Si zot anvi, zot osi, krwar, met an komanter, "Mo krwar. Mo krwar." Mo krwar. Met an komanter, "Mo krwar." Bondie pou trouv li. E non selman zot krwar, mo anvi ankouraz zot, donn zot leker Zezi. AWR la pou soutenir zot dan zot demars, dan zot desizion. Me donn zot leker Zezi. 11-11, se pa seki nou anvi aspire pou fer tou le merkredi. Parski pou ena enn merkredi kot sa pou et dernie merkredi ki nou fer 11-11. Parski Zezi pe retourne. Nou pa anvi ki lor bann 11-11 ki nou pe fer dan lavenir, ki nou zis anvi ankouraz zot pou konekte zot avek 11-11. Nou anvi prepar zot pou et bann sitwayin di siel. Amen. Parski Zezi pe retourne, pe anvi pran zot avek li dan lesiel. E mo anvi, met an komanter, mete, "Mo krwar, mo krwar." E mo anvi termine par lapriyer. E dir Bondie, aksepte tou to bann zanfan ki zordi pe reyinir zot lor sa platform 11-11 la, pe dir, "Wi Bondie, mo krwar. Wi Bondie, mo pe donn mo lavi. Wi Bondie, mo krwar ki se twa tousel ki kapav liber mwa." Nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, pa tou le merkredi ki nou pou zwenn isi. Pou ena enn zour, kot nou tou, bann internot, Emmanuel, Dwayne, Paster Henry, tou bann dimoun ki pas dan sa stidio la, nou pou loue twa, non pa virtielman, non pa an prezansiel, lor sa later la, me dan lesiel, Segner. Amen. Segner, nou lapriyer se ki tou dimoun ki lor sa platform la zordi kapav et prezan a se randevou. Ki zot kapav, kouma zot mete zordi an komanter, krwar o Segner Zezi. E non selman zot, me zot fami antie kapav et sove. E osi swiv lepa an donan zot leker e zot vi a Zezi. Beni nou, Bondie. Ekout nou lapriyer. Se dan twa ki nou krwar. Nou krwar ki to finn exos nou lapriyer dan lenom de Zezi ki finn mor pou nou lor lakrwa. Amen. Amen. Amen.